بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Alhamdulillah. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah, dan inayah, sehingga kita bisa dapat berkumpul pada siang hari ini di majelis yang mulia ini. Kita berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datu kita, guru-guru kita, semua orang-orang yang kita cinta, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat. Diampuni zahir batin seumur hidup. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah luaskan rezeki kita, rezeki yang halal, yang berberkah, yang rancak menyampaikan kita ziarah Makkah dan Madinah, dan Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan ke harimbaan junjungan kita, Baginda Nabi Agung, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat, dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jamaah Majelis Zikir wa Ta'lim Musalla Al-Ummi yang kita sama-sama diampuni dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita pada hari ini sudah berada pada hari Ahad, tanggal 1 September. Nah, insya Allah pada tanggal 29 September, Ahad 29 September, kita di Majelis Musalla Al-Ummi ini akan mengadakan perayaan maulidnya Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan insya Allah yang akan mengisi tausiah ialah guru mulia kita Al-Mukarram Kiai Haji Hasanuddin Badruddin. Guru Hasanuddin, pimpinan Darussalam. Setiap tahun kita insya Allah merayakan hari besar peringatan maulidnya Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini tidak lain tidak bukan hanyalah karena adanya cinta di hati kita kepada Nabi Muhammad. Karena kita ingin membuktikan kita benar-benar cinta kepada Nabi Muhammad, maka kita adaakan merayakan hari kelahirannya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kalau perlu, kita umpat andil di dalam pelaksanaan dan kesuksesan acara perayaan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kita sabarataan mengetahui, jangankan orang Islam, orang kafir aja mendapat manfaat di ketika inya umpat andil merayakan hari kelahirannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah beri keistimewaan. Siapa contohnya? Ialah Abu Lahab. Abu Lahab tercatat di dalam Al-Quran, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dzata lahab." Abu Lahab ini diponis oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inya ini di dalam neraka. Diponis di dalam neraka, masuk ke dalam neraka, kekal di dalam neraka. Cuman bujur Abu Lahab ini di dalam neraka karena inya kada mau beiman lawan Nabi Muhammad. Abu Lahab ini Allah Ta'ala beri kelebihan. Allah beri kelebihan, keistimewaan Karena Abu Lahab ini pernah umpat andil dengan merayakan hari kelahirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang semasa hidupnya Abu Lahab, Abu Lahab ini maulu-ulu lawan Nabi Muhammad. Abu Lahab ini menghina lawan Nabi Muhammad, memusuhi lawan Nabi Muhammad, bahkan handak membunuh lawan Nabi Muhammad. Cuman di ketika Abu Lahab ini meninggal dunia, setahun kemudian, dangsanak sidin Abbas bin Abdul Muttalib bemimpi betamu lawan Abu Lahab. "Wahai Abu Lahab, apa habar?" Jar Abu Lahab, "Aku disiksa di dalam api neraka. Disiksa aku di dalam api neraka. Cuman aku," jar Abu Lahab, "setiap malam Senin, setiap siang hari Senin, aku kada diazab, aku diringankan azab, kada diazab. Bahkan setiap malam Senin, hari Senin itu, aku diberi minum banyu susu yang keluar dari sela-sela antara jari telunjukku dengan ibu jariku. Di sini nah keluar banyu susu. Nah, sehingga aku minum lawan banyu susu itu." "Dengan sebab apa ikam dapat kelebihan itu?" "Dengan sebab aku umpat andil dengan himungnya dengan kelahirannya kemanakanku Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Gara-gara itu aja. Jadi inilah di ketika budaknya Abu Lahab yang bengaran Suwaibah Aslamiyah mahabarakan lawan Abu Lahab, "Wahai Abu Lahab, anak kamanakan pian sudah lahir, anak dangsanak pian Abdullah, Aminah sudah melahirakan, ulihi anak laki-laki." Uma himungnya Abu Lahab luar biasa, himung luar biasa Abu Lahab. Bahkan saking himungnya Abu Lahab baucap lawan Suwaibah, "Ikam Suwaibah ai nah, sabagaimana ikam mehimungi aku dengan kelahirannya kemanakanku, ikam pada hari ini, hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal, mulai hari ini ikam aku merdekaakan. Mulai hari ini ikam aku merdekaakan." Saking himungnya Abu Lahab dengan kelahirannya Nabi Muhammad. Bah, pian, harga budak tu larang, ratusan juta, ratusan juta. Artinya apa? Sidin ini wani menyumbang istilahnya ratusan juta karena himung dengan kelahirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paham, orang yang mengerti dengan kelebihan mengagungkan hari lahirnya Nabi Muhammad, inya pasti kada akan tinggal diam malihatakan orang merayakan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasti inya kada akan tinggal diam. Jadinya, aku kada kawa marayakan maulid Nabi di rumah, di masjid barang aku ada umpat andil. Di langgar barang aku umpat andil. Ni kada ni lah. Ada kawan mambawai, "Ayu," jar, "kita tulakan," jar, "umpat ke parayaan maulid Nabi." "Kada," jar, "aku parut sudah kanyang," jar. Dikiranya marayakan maulid Nabi tu makan aja kah? Ini urang kada paham, jauh banar handak menyumbang untuk merayakan maulid Nabi. Bahkan terkadang urang nang kaya ini ni lah, urang nang kaya ini, ada urang di kampung kah di mana kah bapintaan untuk mengadakan acara peringatan maulid Nabi. Bapintaan nah untuk mengadakan acara peringatan maulid Nabi, malah disambatinya, malah dihinanya, jauh banar pada menyumbang. Ada kawan pulang handak menyumbang, "Aku umpat menyumbang," jar, "sajuta," jar. Sakalinya kawannya di higa mambisiki, "Napa ikam," jar, "menyumbang sajuta, kabanyakan," jar. "Kada usah gin," jar, "napa," jar, "mambuang-buang duit," jar. Ini ciri urang itu kadada cinta di hatinya lawan Nabi Muhammad. Itu hantu ngarannya. Manangati urang handak baibadah. Hantu ngarannya. Nyan. Jauh banar handak menolongi, malah menyambati. Inya kada paham pang, inya kada mengerti pang. Nyan. Nah, mudah-mudahan inilah berkat perkumpulan seperti ini, nah, semakin tahun kita semakin menyadari, bahkan mun kawa kita kada tinggal diam untuk umpat ikut andil dengan perayaannya Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang berpikiran dengan pikirannya, yang berharta dengan hartanya, yang kuat dengan tenaganya. Walhasil kita seberataan umpat andil untuk merayakan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian kita masuk kepada pembahasan kelebihan la ilaha illallah yang kesembilan, halaman 11. Halaman 11. Nah, bagian nomor 9. Kelebihan la ilaha illallah yang kesembilan ialah hidupnya hati. Hidupnya hati. Jadi inilah di antara kelebihan la ilaha illallah, maulah hati kita yang mati jadi hidup. Penting nilah hati ini hidup tuh penting. Makanya rajin nilah kaum saban subuh. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Ya Hayyu ya Qayyum, ahyil qulub fatahya. Ahyil qulub fatahya. Hidupkanlah ya Allah akan segala hati, fatahya, maka inya hidup. Nah, hati ini penting hidup. Inggan karas saja gin, apalagi sampai mati. Apa ya ciri-ciri hati itu karas? Ciri-ciri hati itu karas, koler beribadah, koler menuntut ilmu, koler mengaji, urangnya pemalar, penyarikan. Nah, itu ciri hati itu karas. Karas. Nah, di antara supaya hati itu menjadi lembut ialah bawa bezikiran la ilaha illallah. Apa zikir itu? Adalah ruhnya hati. Zikir itu adalah ruhnya hati. Zikir kepada Allah itu adalah kiblatnya hati. Inya sebenarnya nilah Allah Ta'ala menciptakan langit dan bumi. Allah Ta'ala menciptakan langit dan bumi ini dan isi-isinya itu kasan siapa nah? Kasan kita. Allah Ta'ala menciptakan langit tujuh lapis, bumi tujuh lapis, itu sebenarnya kasan kita manusia. Makanya inilah buktinya, di ketika manusia habisan sudah matian, napa habar langit bumi digulung Tuhan, dihancur Tuhan, iya kiamat ari. Apa jar Tuhan, penghuninya kadada lagi jua sudah, pada dihancur Tuhan lagi. Sama ai kaya tu nah, tikar di pelatar tu nah, bubuhan pian dudukan. Itu tikar itu kasan siapa? Kasan bubuhan pian dudukan. Di ketika bubuhan pian bulikan, kadada lagi nang menduduki, otomatis tikarnya diapai nah? Digulung. Nah, dintu jua langit bumi ini. Di ketika manusia ini habisan sudah matian, apa ada digulung Tuhan lagi langit bumi? Ya nang kiamat ari. Nah, sama ai jua nilah nang kaya rumah nih. Mana yu awetnya yu nilah antara rumah itu nah didiami lawan rumah itu kada didiami, kira-kira mana nah nang lakas tahancurnya? Hah? Nang kada didiami, kan antik jua nih. Lakas rusak rumah nang kada didiami. Ya nang jar urang bahari tu napa jar, dapur kada bakukus jar. Apalagi di rumah itu pulang tahi tikus banyak, tahi tekenya banyak, tahi kelalawar umpat jua di situ. Apa di dalam kitab nilah tahi tikus itu jar, tahi cacak itu jar, itu makanan jin. Jadi nilah lamunnya rumah itu lawas kada didiami, apalagi lebih daripada 40 hari, tahi tikusnya banyak, tahi-tahi banyak, otomatis jin nang kena besarang di situ. Jadi bagi pian nang banyak beisi rumah ya kah, di mana-mana kah rumah, Cempaka ada, di Indrasari ada, di mana-mana banyak beisi rumah. Cuman kadada nang mendiaminya. Itu bagus nilah ada paling kada semasa 40 hari itu ada pian menjinguk ke rumah itu. Selama di masa 40 hari atau sebulan sakali kah ada memasuki ke rumah itu, menyapui, membarasihi, iya kah, tahi-tahinya sekira hilangan. Lawan pulang di ketika masuk ke rumah itu, napa nah, baca ayat kursi. Baca ayat kursi minimal sakali. Supaya napa? Supaya jin itu kada kawa tinggal di situ. Nah, baca minimal ayat kursi di situ. Atau umpamanya kada kawa jua mendiami, sewaakan. Sewakan sekira beurang. Kadada nang menyewanya guru jar, pinjamakan. Ngalih kada. Anu guru jar, ulun jar neh anyar aja nah tahu nah jar, rumah ulun guru jar jauh, kada kawa ka sana mendiami, apa guru jar lawas banar betahun-tahun kada bisa didiami lagi. Musia bahantu jar. Mungkin bisa jadi bahantu sudah, ya kah? Atau umpamanya pian nukar rumah, rumah bahari, ya kah? Dan bahantu. Nah, itu napa yang bagus dibacaakan yo kasan mambuangi hantu selain ayat kursi, bacaakan surah Al-Baqarah. Lamunnya pian asa kada lancar, ya kah, tabulik-bulik membaca surah Al-Baqarah, apalagi panjang pulang surah Al-Baqarah, pemanjangnya surah. Iya nang rajin ni lah mangiau lawan tuan guru, "Guru, pian kawakah guru nah anu membacaakan guru di kasan rumah ulun nang hanyar tu nah, rumah ulun bahantu guru ai jar, buangiakan pang hantunya." Iya nang anu ta mangiau guru, ya guru mambawa murid. Bang ai, siapa kah umpamanya pian handak miau guru, Guru Maidi kah umpamanya, langsung mambuangi hantunya. Iya nang anu sidin mambawa murid untuk membacaakan surah Al-Baqarah di situ, lawan Burdah sidin membawa, membacaakan. Sakalinya kasyaf sidin melihat hantunya baempat sakalinya di rumah situ, empat ikung hantunya. Bacaakan ai lawan murid-murid sidin nah, membacakan Burdah, membacakan surah Al-Baqarah, bukahan hantunya betiga nang bukah. Tatinggal lagi seikung hantunya nang kada bukah. Bukah betiga sudah hantunya. Napa seikung ini kada mau bukah? Bacaakan pulang surah Al-Baqarah. Kada mau jua bukah hantu nang seikung ini. Apa jar nang guru ni taguhnya si hantu seikung ini. Ayu pulang kita buliki pulang mambaca Baqarah pulang baasa. Baca pulang. Kada mau jua bukah hantunya neh. Haratnya taguhnya jar si guru ini hantunya ngini. Kenapa? Dibacaakan kada mau jua bukah. Kakawanannya bukahan sudah. Sakali lagi nah terakhir nah kita bacaakan pulang mudahan bukah hantunya. Lalu ai bacaakan pulang. Kada mau jua. Sakalinya kada lawas datang kakawanannya hantu nang batiga nang bukah tadi. Datang hantunya yang batiga tadi, takajut nang guru. "Eh," jar guru, "kenapa bubuhan ikam datangan pulang ka sini?" "Kada papa ai guru ai," jar, "ulun guru ai," jar, "handak maambili kawan ulun hantu nang seikung ini. Hantu kawan ulun nang seikung ini urangnya tatulian guru ai," jar. "Bah," jar guru. Cocok taguh dibacaakan. Cocok jar guru taguh dibacaakan. Hantunya tatulian kalinya. Cocok taguh. Kada mempan. Untung diambil leh. Nah, nang kaitu jua nih lah. Jadi rumah, rumah itu lamunnya lawas kosong kada didiami, rumah itu bahantu. Dintu jua hati kita. Lamunnya hati kita ini kosong isinya daripada Allah, maka hati kita pun kadap bahantu jadinya. Bahantu. Ulun ulang nih lah. Allah Ta'ala menciptakan langit dan bumi kasan siapa? Kasan kita. Dan kita, awak kita, awak kita ini nah kiblatnya ke mana? Kiblat awak kita ini ke hati kita. Awak kita ini adalah pembantu bagi hati kita. Apa nang hati kita handak, maka awak kita ini menolongi. Di ketika hati kita handak mie ayam, maka awak kita siap bergerak tulak bersepeda tinjak bemalaman ari handak apa mencari mie ayam demi menulusakan kehendak hati. Berarti awak kita ini kiblatnya ke mana? Ke hati kita. Nah, adapun hati kita kiblatnya ke mana nah? Kiblatnya adalah ke Allah. Kiblatnya ke Allah. Makanya nih lah ujar Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tafsirnya, "Ay liya'rifun." Tidaklah Aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah lawan Aku, maksudnya adalah untuk supaya kenal makrifat lawan Aku. Jadi tujuan kita diciptakan Allah Ta'ala supaya kita ini kenal lawan Allah. Jadi untuk supaya kita ni nah hati kita isinya Allah Ta'ala. Lamunnya di hati kita dunia aja bahabis, iya kah? Berarti kita ngarannya salah kiblat ngarannya. Sumbahyang lamunnya salah kiblat, sah lah sumbahyang? Kada sah. Nyan, mudahan kita ditolong Tuhan ingat lawan Allah Ta'ala selalu. Amin ya rabbal alamin. Aina, apa jar? Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Di mana aja kamu bahadap, di sana ada Allah. Makanya inilah kita maadakan ni nah zikiran nang kaya ini. Paling kada minimal seminggu sakali, iya kah? Napa gerang tujuannya? Supaya bibir kita ini bazikir. Supaya bibir kita ini bazikir. Inya bibir kita ini adalah wakil bagi hati kita. Al-lisan tarjamatul qalbi. Lidah ini adalah wakil bagi hati kita. Jadi di ketika bibir kita berzikir la ilaha illallah, mudahan di hati kita pun berzikir jua la ilaha illallah. Mudahan sampai ke hati. Inya muntung dulu hanyar masuk ke hati. Inya berzikir ini pian mirip nang kaya makan. Pian tu nah makan handak kalo kanyang. Cuman kayapa caranya? Makan dulu nah, masuk dulu makanan itu lewat muntung. Lewat muntung dulu, habis lewat muntung hanyar masuk ke dalam parut, lalu timbul kanyang. Dintu jua kita handak ingat Tuhan, di muntung dahulu masuknya nah, la ilaha illallah dulu di muntung, hanyar inya turun masuk ke dalam hati, sehingga hasillah buahnya daripada zikir itu, hati menjadi lapang, menjadi tenang, menjadi barasih, bahkan bisa diberi Allah Ta'ala ma'rifat. Nah, jadi muntung dulu jalannya. Ini pang jadi kita bezikiran, ya kah? Mudahan kita mati dalam keadaan la ilaha illallah. Amin ya rabbal alamin. Nah, inya nilah kita sambung dulu nah. Qala Abu Muhammad Al-Fatah, "Al-qalbu idza mana'a dzikra mata, kama anna insanan idza mana'a minat ta'ami wasyarabi mata walau ala tulin." Artinya, berkata Abu Muhammad Al-Fatah, bermula hati apabila tertegah daripada zikir, kada meingat Allah nih, maka hati itu bisa mati, jar sidin. Hati itu bisa mati. Inya nilah nang ngaran supaya hati kita ini menjadi lembut nih. Ampun maaf lah ulun geser. Inggih. Nah, sini. Anu, masih terkait. Inggih. Nah, pelembut hati. Nah, supaya hati kita ini menjadi lembut, satu ialah ingat macet. Nah, ingat mati. Ngarannya zikrul maut. Nah, zikrul maut, ingat mati. Yang kedua ialah ingat Allah. Ngarannya zikrullah. Nah, ada perkataan ulama tasawuf, barang siapa yang ketuju ingat lawan mati, ini disebut sebagai ibnul waqti. Ibnul waqti itu artinya anaknya waktu. Anaknya waktu. Adapun barang siapa yang selalu ingat lawan Allah Ta'ala, ini disebut abul waqti. Abul waqti artinya abahnya waktu. Nah, yang pertama dulu ingat mati. Inya nilah sumbahyang lima waktu. Sumbahyang lima waktu ini mirip nang kaya perjalanan umur kita. Nang kaya perjalanan umur kita. Yang pertama sumbahyang subuh. Nah, sumbahyang subuh. Nah, yang pertama adalah, nah, salat subuh. Sumbahyang subuh ini waktunya pabila? Terbit pajar. Ya, kalau terbit pajar. Nah, ini isyarat kepada lahirnya kita. Nah, Lahir, isyarat kepada lahir. Mulai umur berapa nih? Ini mulai umur 0 sampai umur 15 tahun. Nah, berarti siapa-siapa di sini nang umur antara 0 lawan 15 tahun, berarti ibarat sumbahyang itu ibarat nang kaya sumbahyang subuh. Ya kah? Nah, kemudian yang kedua, sumbahyang zuhur. Ini kan zuhur ini tangah-tangah. Ini isyarat kepada masa dewasa. Nah, masa remaja. Nah, masa dewasa. Nah, jadi inilah urang nang masa dewasa ini ibarat sumbahyang zuhur. Mulai umur berapa? Ini ialah mulai umur 15 tahun sampai umur 40 tahun. Nah, jadi dirasa-rasa ai pian nih saat ini masa-masa sumbahyang zuhur kah? Kan? Ya kah? Asar kah? Nah. Nah. Kemudian yang ketiga, nah, yang ketiga ialah salat asar. Nah, sumbahyang asar ini ialah isyarat kepada asy-syekh, jar. Syekh itu artinya tuha. Nah, tuha. Inya nilah ngaran syekh. Bahasa kita tu nang ngaran syekh itu kapala empat lawan kapala lima, jar. Arti kapala empat tu bukan kapala sidin empat buting, kada. Artinya kapala empat itu ada umur 40, ya kalo, 40. Kapala lima umur 50. Inya nilah ngaran syekh di dalam Syarah Sittin. Nah, asy-syaikhu lughatan, makna syekh secara bahasa ialah man jawaza arba'ina sanatan au khamsina sanatan. Ialah orang yang umurnya 40 sampai 50, 50, 60 itu nah. 59. Nah, itu nang ngaran syekh, umur 40, 50 sampai 60 itu disebut sebagai syekh ngarannya. Tuha. Cuman ada nilah makna syekh secara istilah. Nah, istilahan asy-syekh, makna syekh secara istilah ialah ahlul fadli walau kana shabiyan. Ahlul fadli walau kana shabiyan. Ialah orang yang ahlul fadli ini maksudnya ahli ilmu. Ialah orang yang alim sekalipun urangnya masih kananak. Orang yang alim sekalipun umurnya belum sampai 40 lagi, cuman inya ini alim, maka urang itu pun bisa disebut sebagai syekh ngarannya. Syekh. Umurnya 12 tahun aja, cuman hafal Quran urangnya, cuman urangnya alim, maka urang itu disebut jua sebagai syekh. Makanya rajin nilah ada kalau istilah bahasa kita tuh kiai ya. Kiai haji. Kiai itu iya kai. Kai. Kiai itu iya kai. Berarti ngaran kai itu tuha kada? Tuha. Sidin dikiau kai, padahal umur sidin belum sampai 40, hanyar 28 aja umpamanya. Cuman bisa disebut kai. Apa, kenapa jadi disebut kai? Ilmunya itu nah yang maulah jadi tuha. Gara-gara ilmu inya hukum tuha. Nah, jadi yang syekh ini mulai umur 40 sampai 60 tahun. Nah, ini disebut syekh. Nah, umur pian berapa saat ini? Nah, rasa-rasaakan ai pian. Asar kah sudah? Ulun batakun, kira-kira asar tu berapa jam lagi ya? Ke magrib. Ini kadang utani kada lah. Nah, kemudian yang keempat ialah sumbahyang magrib. Nah, magrib ini waktunya itu apabila di ketika tenggelam matahari, magrib kalo. Lamunnya subuh tadi kan terbit fajar, itu isyarat kepada lahirnya kita. Nah, di ketika magrib itu tenggelam matahari, itu isyarat kepada masuknya kita ke dalam kubur, artinya mati. Mati. Nah, berarti ini mulai umur 60 sampai mati. Nah, berarti sidin tu magrib ngarannya. Mudahan sehat panjang umur nih lah. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian yang kelima ialah sumbahyang Isya. Nah, sumbahyang Isya ini isyarat kepada hancurnya jasad dalam kubur. Kan Isya itu gelap kalo waktunya, itu isyarat kepada hancurnya jasad di dalam kubur. Cuman nih lah ingatakan, nah, sebelum pian maninggal dunia, harus beisi amalan-amalan supaya awak kita itu kada hancur di kubur. Di antara amalannya ialah maamalakan setiap malam Yasin Tabarok. Ada beisi simpanan zikir tujuh laksa, surah Al-Ikhlas 10 laksa. Ya, amalan kita ini nah. Ya kah, insya Allah jasad kita kada hancur kena di kubur. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi yang pertama, sumbahyang subuh isyarat kepada lahirnya kita. Zuhur ialah masa dewasa, masa pemuda. Asar ialah masa tua. Maghrib isyarat kepada mati. Isya isyarat kepada hancurnya jasad di dalam kubur. Mudahan sehat panjang umur. Kanapa yu jadi kita minta sehat panjang umur? Karena mati ini perkara nang kita kada handak. Angkat tangan di sini siapa yang handak mati? Nah, kadada nang waninya, iya kah? Berarti perkara nang kita kada handak. Melihat urang baduit, handak jua baduit. Melihat urang beisi kendaraan, handak jua beisi kendaraan. Melihat urang bemobil, handak jua beisi mobil. Melihat urang umroh, handak jua baumroh. Melihat urang mati, handaklah jua mati. Nah, kada handak dimati, ya kan? Berarti mati ini perkara nang kita kada handak. Lamunnya nang lain, melihat urang kawin, handak jua kawin. Melihat urang mati, handaklah jua mati. Kada handak, ya kah? Cuman mati itu pasti, Bang. Kena aja dulu, ya kalo. Kena aja dulu. Nah, siapa yang ingat mati, ini ujar ulama tasawuf disebut sebagai ibnul waqti, anaknya waktu. Apa yu amalan yu supaya kita itu mudah ingat mati yo? Satu amalan supaya mudah ingat mati, pian jadi pamandian mayat. Nyata, ya kan? Yang kedua, pian jadi tukang tabuk kubur. Nah, itu jelas ya kah? Nah, kemudian yang ketiga, supaya ingat mati, ialah kita ketuju ziarah kubur. Ziarah kubur, asal sambil merenungi lah, sambil merenungi. Ini kada bemusikan di atas kubur, jangan. Inya nih lah ziarah kubur, asalnya itu hukumnya boleh. Boleh ziarah kubur itu hukumnya. Cuman nih lah, lamunnya nang diziarahi itu kuburnya Nabi, lamunnya yang diziarahi itu kuburnya wali-wali, orang-orang soleh, lamunnya yang diziarahi itu kuburnya kuitan, maka naik tingkatan asal hukum boleh menjadi hukum sunat. Naik tingkatannya, lamunnya itu nang kita ziarahi. Kadada istilah ziarah kubur tu haram, kada. Itu yang haram tu bahari di ketika awal-awal Islam. Jar Nabi Muhammad di ketika awal-awal Islam, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qabri fazuruha." Dulu di ketika awal-awal Islam, aku manangati bubuhan kalian ziarah kubur. Kenapa? Karena masa itu imannya, tauhidnya bubuhan sahabat awal-awal Islam masih belum kandal lagi, belum tabal lagi. Ya, nang ditangati. Sedang sekarang sudah tabal, silahkan, fazuruha, jar Nabi. Silahkan kalian ziarah, ziarah kubur. Kemudian amalan yang ke berapa tadi? Ketiga, keempat kah pulang? Tadi kan jadi pamandian mayat. Yang kedua jadi tukang tabuk kubur. Yang ketiga ziarah kubur. Nah, berarti nang keempat nah. Nang keempat amalan supaya mudah ingat mati ialah as-salatu alal janaiz, sumbahyang jenazah. Sumbahyang jenazah. Bahkan nih lah bagus yang lelakian pang nih lah. Bagusnya sumbahyang jenazah itu di saf awal, apalagi bahadapan lawan mayat. Nyaman kawa merenungi. Ini kada, aku ja di saf pambalakangan aja jar, aku kada wani di muka jar, asa raum. Asa raum jar melihat mayat. Ada jua pian. Kadang nih lah jangan melihat mayat. Kita ini sepalih melihat keranda mayat aja gin takutan. Ya kalo, ada ibu-ibu singgah ke langgar handak bakamih. Anak bakamih sakalinya kada lawas babulik. Jadi jar nang anak, "Ma, kanapa pian kada jadi kah bakamih?" "Anu, nak ai," jar, "kita ka masjid lain aja," jar, "bakamih." "Kanapa, Ma?" "Anu, nak ai," jar, "di higa WC ada karanda mayat," jar. Ya kalo, babulik kada jadi. Padahal bagus banar ngitu tuh. Meingatakan di mati, cuman kita kada wani itu nah. Kamudian yang kelima, supaya mudah ingat mati, ialah musyahadatul muhtadar, artinya kita menghadiri urang yang sakaratul maut. Urang nang handak mati, ya, kita umpat hadir di situ. Cuman ni lah jangan asik bapapandiran aja, babacaan di situ. Makanya ni lah di ketika kita maelangi urang garing, apalagi dilihat garingnya itu pina parak lawan kematian sidin, itu bagus dibacakan Yasin biasanya. Yasin. Nah, dibacakan surah Ar-Ra'd. Kenapa gerang tujuannya? Ra'd ini kan artinya kilat. Dengan harapan napa? Mudahan nyaman keluar ruh sidin nang kaya kilat. Nyaman tuh, jika kada karasaan ya kah, timbul habis saja sudah. Nah, kemudian pulang sapalih urang bahari dibacaakan napa? Doa Ukasah biasanya. Nah, doa Ukasah, Kanzul Arasy, iya jua rajin. Nah, Kanzul Arasy. Nah, ini bagus nih lah. Cincinnya Sayyidina Umar bin Khattab. Cincin sidin itu nah batulisan, apa tulisannya? Nah, kafa bil mauti wa'iza. Nah, artinya kafa bil mauti wa'iza, cukup kematian itu menjadi penasehat. Di utas sidin nah. Jadi di ketika sidin melihat utas, ingat dengan kematian, ingat dengan kematian. Nah. Mudahan sehat panjang umur sabarataan di dalam taat ibadat. Inya ni lah ujar Sayyidina Ali. Ujar Sayyidina Ali, "Mautul insan ba'da an kabura wa arafa rabbahu khairun min mautit tifli walau dakhalal jannah bighairi hisab." Jar Sayyidina Ali, matinya seorang manusia, matinya manusia ba'da an kabura, setelah inya tuha, wa arafa rabbahu, dan sedangkan inya sudah kenal lawan Allah Ta'ala, kenal lawan Nabi Muhammad, inya beribadah lawan Allah Ta'ala, itu lebih baik daripada matinya kanak-kanak, sekalipun kananak itu mati masuk surga tanpa hisab. Ya kah? Karena sudah kenal lawan Allah Ta'ala, sudah kenal lawan Nabi Muhammad, beribadah sudah, itu lebih baik daripada mati kanak-kanak, sekalipun kananak itu lamunnya mati langsung masuk surga tanpa hisab. Jangankan masuk surga tanpa hisab, kananak itu lamunnya mati, inya ditalkin gin kada. Ditalkin gin kada. Inya kan nang sunat ditalkin itu lamunnya sudah balig, nang kaya itu kalau di Fathul Muin dah. Sudah balig, cuman guru jar lamunnya ditalkini pang jar kananak mati, boleh lah? Boleh ai jua. Silahkan aja itu nah. Silahkan aja. Nah, kemudian ni lah lamunnya kita ingat lawan Allah Ta'ala, ini disebut sebagai abul waqti, abahnya waktu ngarannya. Ini zikrul maut, ingat lawan kematian disebut anak waktu, zikir kepada Allah disebut abul waktu, abahnya waktu. Kira-kira abah lawan anak nang mana nang harat nah? Taharat nang abah. Makanya ni lah, kanapa jadi taharat? Karena abul wakti ini disebut ingat lawan Allah Ta'ala ini babnya bab roja. Nah, bab mengharap lawan Allah Ta'ala. Nah, sedangkan ingat kematian, ini babnya bab khauf ngarannya. Nah, bab takut. Bab takut. Mudahan ditolong Tuhan, ya kah. Nah, kemudian pulang kita sambung. Nah, seperti manusia tertegah dari makan, maka matilah ia sekalipun atas masa yang lama. Lamunnya kita nih 3 hari 3 malam kada sing makanan, kada sing minuman, itu jar kita bisa mati jar. Kita bisa mati, kada tamakan, kada taminum sama sekali 3 hari 3 malam berturut-turut, itu jar kita bisa mati. Nah, dintu jua hati kita, lamunnya kosong daripada Allah Ta'ala, apalagi 3 hari 3 malam, hati kita itu bisa mati jar. Jadi penting kita ingat lawan Allah. Nah, ke-10, kelebihan la ilaha illallah memelihara dari waswasah syaitan. Karena zikir cahayanya masuk ke seluruh tubuh, maka tiada kuasa syaitan memasukinya. Kita ini kan ada beisi musuh nang kada kelihatan, ngarannya syaitan. Apa syaitan ini gawiannya? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Gawiannya ini mewaswasi, membisiki manusia untuk menggawi maksiat. Inya syaitan itu masuknya di mana nah? Masuknya biasanya di adanya itu di padang kadap. Kadap, di kadap tuh ada syaitan biasanya. Itihi aja pian nah film-film hantu tah. Ya kalo, kira-kira hantu tuh mencungul malam kah siang kah? Malam. Lamunnya siang itu ngarannya si manis jembatan Ancol. Ada kalo film bahari si manis jembatan Ancol, ulun lagi kananak katuju menonton itu nang si gundul-gundul dah. Siang anu hantunya yu apa? Biasanya kan hantu itu munculnya malam, kadap. Jadi nintu jua hati kita nih lah, jangan biarakan hati ini kadap. Lamunnya hati ini kadap, bahantu. Kayapa supaya hati ini tarang? Ilmu itu adalah nur. Ilmu itu adalah cahaya. Ilmu nur, zikir nur, sholawat nur, wudu nur, sembahyang nur. Jadi hidup ini jangan kada menuntut ilmu, hidup ini jangan kada berzikir, hidup ini jangan kada membaca sholawat, hidup ini jangan kada baudu, hidup ini jangan kada sumbahyang. Lamunnya kita kada menuntut ilmu, kita kada berzikir, kada membaca sholawat, kada baudu, kada sumbahyang, otomatis hati kita ini kadap. Lamunnya kadap, otomatis bahantu. Jadi nyaman dibisiki syaitan jadinya. Nah, syahdan adalah sepaling kurang memperbanyak zikir la ilaha illallah di dalam sehari, menurut ulama fikih 300 kali. Dan menurut ulama tasawuf paling minimal 1200 kali setiap hari. Mudahan kita ditolong Tuhan nih lah. Jadi sepaling kurang zikir. Nah, sepaling kurang zikir, nah, dalam sehari, nah, menurut ulama fikih 300 kali. Menurut ulama tasawuf 1200 kali. Berarti ngarannya lamunnya kurang pada itu belum memperbanyak ngarannya. Nah, mudahan ditolong Tuhan. Nah, habis sudah nih lah. Nah, insya Allah kita di Ahad depan kita akan masuk pembahasan kitab Dalailut Tauhid fi Ma'rifatil Wahid. Ini adalah suatu kitab pembahasan tentang ilmu tauhid. Nah, susunan daripada guru mulia kita, Guru An-Nur Hidayatullah. Jadi kita belajar di sini kena belajar tentang mengenal Allah Ta'ala, mengenal sifat-sifatnya rasul-rasul. Ya, ada di sini kena pembahasannya. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah bahaji, dikabulkan segala hajat dunia akhirat, anak cucu kita solehin dan solehat sampai hari kiamat. Dan Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna. Akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.